Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko, tida kan Hesu Kristo. Aadi na kita han solemnidad han Kristo nga hadi. Cristo Rey. Ako, His Sister Felicity Boy, han Missionary Benedictine Sisters of Tutsing, para hanya na nga gospel power, hawaray-waray. Nagsiring hi Jesus ha iya mga tinunan. Kun makanhina an anak han tawo, sugad nga hadi ngan upod niya an nga tanan nga mga anghel. Malingkod hiya dida han iya hadianon nga trono. Ngan pagtiturukon niya ha iya atubangan an nga tanan nga katawhan hantuna. Niyan pagbabahinon niya hira hinduha nga pundok. Sugad hin magmarangno hin mga karnero, kun ginlalain niya ha mga karnero an mga kanding. Ibubutang niya an mga karnero ha iya tuo, ngan an mga kanding ha iya wala. Niyan masiring an hadi ngadtuhan mga tao ha iya tuo. Pakadi kamo, nga ginpakaupay han akon amay, ngan karawta niyo, ang ginhadian nga igin andam para ha iyo, tikang pahan kahimo han kalibutan. Ginutom ako, ngan iyo ako ginpakaon. Inuhaw ako, ngan iyo ako ginpainom. Waray nakilala ha akon, ngan iyo ako kinarawat ha iyo mga balay. Lubas ako, ngan iyo ako ginpanaptunan. Nasakit ako, ngan iyo ako ginmangnuan. Napreso ako, ngan iyo ako ginbisita. Niyan mabaton ha iya an mga magtadong. Ginoo, kakano nga ni kami kita haimo, nga ginugutom ngan ginpakaon ka, o inuuhaw ngan ginpainom ka. Kakano kami kita haimo, nga diri ka kinikilala, ngan ginkarawat ka, ngadto han amon mga panimalay, o lubas ngan ginpanaptunan ka. Kakan o kami kita haimo nga masakit o priso, ngan ginbisita ka namon. Niyan mabaton haira an hadi. Nasiring ako ha iyo, nga kada pagbuhat niyo hini para han usa, hangin uubusi hini, nga akon kabugtuan, ginbuhat niyo ito para ha akon. Niyan masiring hiya ngadtuhan mga tawo ha iya wala. Iwas kamo nga ginpahimaraot han Dios. Pagkadto kamo han kalayo nga diri mapaparong nga ginandam para han yawa ngan han iya mga anghel. Kay ginutom ako kundi waray ako niyo pakauna. Inuhaw ako kundi waray ako niyo paimna. Waray nakilala ha akon, ngan waray ako niyo karawata, ngadtuhan iyo mga panimalay. Lubas ako, kundi waray ako niyo pagpanaptuni. Nasakit ako nga napriso, kundi waray ako niyo bisitaha. Niyan mabaton hira ha iya. Ginoo, kakano kami kumita ha imo nga ginutom o inuhaw, o diri kinikilala, o hubo, o masakit, o napriso, ngan waray kami bumulig ha imo. Mabaton haira an hadi. Nasiring ako ha iyo. Kada pagdumiri niyo hin pagbulig han usahini nga mga giuubusi, nagdumiri kamo hin pagbulig ha akon. Sanglit ikakatuin ni hira ha sirot nga waray katapusan, kundi mapagkadto ang mga magtadong hadayon nga kinabuhi. An katapusan nga paghusga, amo an pagbubulkas o pag-aabri, han aton mga kasing-kasing. Hi Kristo, amo an hadi og hukom, nga an hingyap han estado. Han aton mga kasing-kasing yana, og han diri mahisasabtan, nga umarabot nga panahon.
Ang paghusga iging prepresentar han katapusan nga oras o panahon nga mahihinabo nga igin laladawan hin mga klaro nga imahe. Nga diin gintutuduan kita kun ti paunan o nga pag-ukoy yana. An mga kinaiyahan aton mga kasing-kasing, amo iton paghihinay-hinay nga ginhuhuraman an aton mga desisyon. Ngan mga binuhatan nga diin aton dadadon. An baraan nga kahihingadtuan nga diin matindog hatuohan kamot hanhadi ug adton anuan mahihinabo. Hadton natukdaw hawara. Diri ito nadidesisyon dayot. Amo ito hira ang mga produkto, han mga desisyon ngan binuhatan, nga nahimo han kinabuhi han usa nga tawo. An parabola, usa nga imbitasyon nga ginhihindo hin maupay, han aton mga kasing-kasing yana. Ug diin, mababag-o parahan kaupayan. Ngan antes diri ini maatrasar. Og hi Kristo nga hadi, og hukom, nagpapakilala hiya. Hadton aton mga hiubos, nga mga kabugtuan, ngan diin kita makakahatag in pagtahod, pinaagi nga makabtan para ngadto haira. Hapanahon han panginginahanglan. Jesus amon hadi ngan hukom, tudui kami hin ka maluluyon, nga diin kami permi andam pag-abri han amon mga kasing-kasing hakatapusan nga adlaw. Amen.